dipadahi inya malawan. Tuh ahmak dah. Toh jar urang, ikam salah. Jangan madahi aku jar. Jangan madahi aku. Aku tahu ai jar. Nah, itu nih ahmak tuh kaya itu sifatnya. Dipadahi itu kada mau narima, tuh bungul berkepanjangan. Ahmak. Makanya ada kalo hadis Nabi, mun kita belajar tauhid kini lah hadis Nabi. Kullukum, jar Nabi. Kullukum fi dzatillahi ahmak. Semuanya kalian ini, kata Nabi, fi dzatillah, pada urusan berbicara zat Allah, ahmak, bungul, jar Nabi. Kita ni bila bapandir zat Allah, bungul masih. Kenapa? Sabarataan kita ni dada nang tahunya apa itu hakikat zat Allah. Ahmak ai jadinya, bungul masih kita ni. Nah, bungul. Mun bahasanya malihat Tuhan tu, malihat ai, tapi malihat dengan bahasa haja. Kadada kalo malihat bujuran tu. Kadada. Jadi kullukum fi dzatillahi ahmak ngarannya. Bungul kita ni masih. Jangan ngaku pintar. Nah, kanapa sidin malarang dua macam tadi? Satu, memandang diri dengan pandangan sempurna, kada boleh. Dua, merasa tidak perlu lagi dengan guru, kada boleh jua. Kanapa nang dua ni jadi kada boleh? Satu, itu menjadi penyebab ainul jahli wal hamki. Itulah bentuk kebodohan dan kedunguan yang paling nyata. Ketika ada orang lain bapandir, napa jar sidin bapandir, "Aku kada perlu guru." Nah, tu dungu ngarannya orang tu. Dungu ngarannya. Kada boleh nang kaya itu tu lah. Nah, tambahi di atas tadi, qabla urudil mawani' tu andaki angka 1 situ. Nang bakitab tulis. Nang imbah qabla urudil mawani' tu tulisi angka 1, angka 1-nya andak ka pinggir. Andak ka pinggir. Catatannya tu ada. Qala Umar. Tulis itu. Dikti ini, dikti. Santri ini kada bakitab barataan kah? Ha? Buhan ikam kada nukar kitab kah? Kena habis hari raya wajib bakitab barataan lah. Bila kada nukar kitab, bila kada kawa nukar bapadah. Ulun nda kawa nukar guru ai tu, bapadah. Paling 20 salawe kalo kada kawa nukar lah. Lah, santri wajib bakitab kena habis hari raya. Habis ini kan kita liburan. Mun nang tuha-tuha handak bakitab bagus, munnya kada, kada papa ai, kada maksa ulun. Ini nang babaju saragam nih bila kada bakitab, jamur aja di situ. Membaca Yasin tiga kali. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدراء ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدارين آمين، إلى أن قال: والسادس، adab yang keenam, في أدب المتعلم في دروسه, adab seorang pelajar pada pelajarannya. Adab yang keenam, إذا شرح محفوظاته المختصرات, apabila ia menjelaskan akan hafalan-hafalannya al-mukhtashirat, yang ringkas-ringkas, apabila si pelajar ini sudah mulai ingin memperjelas hafalannya yang ringkas-ringkas itu, وضبط ما فيها من الإشكالات, dan ia mencatat akan apa-apa yang ada di dalamnya, di dalamnya mahfuzat, من الإشكالات, daripada yang sulit-sulit, والفوائد المهمات, dan faedah-faedah yang penting. Bila sudah, artinya hafalan kita nang ringkas-ringkas toh handak kita perjelas, maka hal-hal yang iskal, yang sulit itu catati. Apa kira-kira yang kada paham, catat dulu di buku. Wal fawaidil muhimmat, faidah-faidah yang penting dicatat jua. Makanya orang pintar itu ke mana-mana nuruti Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah itu ke mana-mana di dalam kantongnya pasti ada membawa kartas salambar dan pulpen sabilah. Jadi orang-orang memakai pulpen di kantong itu bukan sembarangan sekedar perhiasan, sekedar bagagayaan tu kada, tapi orang mau ada dapat fawaid al-muhimmat, faedah-faedah yang penting lalu dicatat. Karena pelajaran kita terdahulu, ilmu itu nang kaya binatang buruan. Kadang-kadang ilmu itu bisa hilang kaya itu nah, munnya kada ditalii. Talinya pelajaran adalah dicatat. Karena otak kita nih memorinya terbatas. Jadi mun ada catatannya kada bataha hilang kaya itu. Bila sudah memahami akan hafalan kita yang ringkas-ringkas tadi, bahapal itu kan nang ringkas-ringkasnya aja nang dihapali. Istilah orang di pesantren matan-matan pelajaran yang ringkas-ringkas lah nang dihafal. Lalu kita mencoba kena mengurai tunggal dikitan. Intaqala ila bahsil mabsutati. Nah, lalu ia pindah kepada pembahasan yang lebih luas. Al-mabsutat, isi yang lebar lah gitu, yang lebih luas. Tapi tatkala kita berbicara pelajaran yang lebih luas, ma'al mutala'atid daimah, harus diiringi dengan mutalaah yang berkepanjangan. Bila handak bapindah ke kitab-kitab nang taganal, maka mutalaahnya harus kuat. Mamutalaah kitab, maulangi pelajaran harus kuat-kuat. Apalagi jadi guru. Nah, orang hudah jadi guru itu mutalaahnya harus kuat. Jadi ada waktu maajar, ada waktu mutalaah. Sebelum sidin maajar, sidin wajib mutalaah. Itu orang jadi guru. Asy-Syaikh Al-Allamah Sa'id bin Ramadan Al-Buti itu sidin kada mau maajar bila pelajaran itu belum dimutalaah. Misal, ada orang betakon lawan sidin kitab apa misalnya. Ini Syekh, kitab masalah tauhid ini kitabnya. Kawakah pian menjabarkan? Maaf jar sidin, aku belum mutalaah. Padahal kurang apa sidin tu allamah, alim banar. Alim banar di Suriah dulu sidin. Habib Umar aja bila sidin ada dipersilahkan oleh Habib Umar Syekh Said Ramadan Al-Buti untuk jadi imam. Alim banar orangnya. Meninggal dunianya sidin dibom waktu maajar. Karena di Suriah itu kan ada aliran-aliran yang kada sama dengan kita. Jadi waktu beliau maajar di masjid, nah itu tiba-tiba dibom. Beliaunya mati syahid dalam masjid waktu maajar. Alim banar orangnya, kada mau maajar bila kada mutalaah. Nah ini bagi guru-guru, mbah itu bagi santri lebih lagi. Kita-kita nah handak paham tu memang harus rajin mutalaah kaya itu nah. Wa ta'liqi ma yamurru bihi, dan menyalin ma yamurru bih, apa-apa yang ia melewati dengannya. Karena misalnya kita tatamu pelajaran itu nang kita lewati apa, kita salin. Nah, sedikit-sedikit menyalin. Belajar menulis. Seorang santri, seorang pelajar itu harus banyak latihan menulis. Harus rajin menulis. Jasad kita ini mun habis umur mungkin kadada lagi di dunia ni awak kita. Tapi mun kita ada batinggal tulisan, maka tulisan itu akan selama-lamanya ada bisa dilihat. Apalagi sawat jadi kitab, dijadikan pelajaran oleh orang banyak pulang, untung banar. Makanya guru-guru bahari itu katuju menulis-nulis kitab tu, katuju banar. Menyempatakan menulis, menyusun, bukan mengarang pang, tapi kita-kita wahini lebih kepada menyusun. Artinya faidah-faidah orang bahari kita masukkan ke dalam tulisan kita gitu nah. Bahkan ada dalam faidah orang menulis manakib wali itu napa jar? Apa ya faidahnya? Akan diberikan si wali itu dapat kemuliaan apa nang menulis manakib wali itu bisa dapat jua. Itu makanya guru-guru bahari itu berlomba-lomba menulis manakib wali dengan tangannya sendiri. Bukan manukar buku manakib, bukan, tapi menyalin dengan tulisan. Ulun pribadi alhamdulillah ada menyalin manakib-manakib itu beberapa wali. Seperti ada salinan kita mencomot sana, comot sini, pendapat situ, pendapat sini, kita tuang dalam buku. Jadi satu manakib Al-Habib Abu Bakar Gresik, jadi satu manakib Habib Soleh Tanggul, jadi manakibnya Kiai Hamid Pasuruan. Ini ulama-ulama yang ulun ngefans dengan mereka. Abuya Hasan Baharun, itu ada manakibnya, Habib Ibrahim Nagara. Tulisan tangan ulun sorang. Ulun menulis, waktu masih sekolah tuh ulun tulis. Keterangan dari fulan, wali ini tulis dalam buku. Almarhum Guru Danau itu sidin majelis rutinnya dalam seminggu tuh ada tiga atau lebih. Ada di Danau, ada di Bitin, ada di Tanjung. Selain daripada waktu nang tiga itu, kaina malam-malam yang kadada balajaran di majelis itu sidin keliling mengabulkan hajat jamaah. Ketika sidin keliling mengabulkan hajat jamaah, nang dibaca Guru Danau manakib wali. Tahu lah pian manakib walinya kaya apa? Tulisan tangan sakalinya. Tulisan tangan, kada mungkin dong tulisan tangan urang. Iya, itu tulisan tangan sidin sorang. Nah, tulis. Bebuku, baanu. Kita biasa melihat kaya itu. Jadi ada berkah tersendiri apabila kita menulis manakib wali kaya itu tah. Ulun pribadi ada beberapa tulisan kaya kitab Sabilul Aman ngarannya, fi Ba'dil Wasaya Sayyidina Luqman. Ada ulun tulis. Terus kemudian ada Nurul Muhibbin fi Ba'di Kalami Salihin. Ada ulun tulis kitab itu. Apa lagi yo? Ada beberapa lah, cuman koleksi ulun pribadi aja pang, hanyar kaya itu nah. Kadada dicetak-cetak, kadada diterbitakan, kadada. Kecuali kaina hanya ada waktu, ada bila paparak handak mati. Nah, hanyar mencetak itu. Segera ada kenang-kenangan, gasan peninggalan. Nah, jadi tulis jar sidin tadi, apa nang kita lewati dari pelajaran tu tulis. Wa yasma'uhu minal fawaidin nafisati, dan ia mendengar daripada faedah-faedah yang berharga. Nafisah artinya yang berharga. Wal masailid daqiqati, dan masalah-masalah yang rumit. Daqiqah tu kan gandum asal katanya lah, maknanya. Gandum, gandum tu halus, berarti rumit, sulit. Masalah-masalah yang sulit tu disalin. Apa nang kita lewati ini, kita mendengar, nang kita tamui, faedah-faedah faedah berharga, catat. Di pipinggir kitab tu nah, tulis keterangan guru nang mana nang pina bagus, catat di higa. Masail ad-daqiqah, masalah-masalah nang rumit. Apa kira-kira nang kada paham, catat dulu, kena bila ada waktu betakon, hanyar betakon wan sidin. Kaya itu tah urang belajar tu kaya itu. Wal furu'il gharibati, dan cabang-cabang yang asing. Nah, ada kena penjelasan ilmu apa, nah pina asa janggal, catat. Wa hallil musykilati, dan apa namanya, mengurai kesulitan-kesulitan atau apa namanya, hallil musykilat, tempat-tempat yang sulit, bisa jua diarti itu. Keadaan-keadaan yang sulit. Nah, di mana nih nang rasa-rasa janggal yo, kosakatanya nih napa artinya, penjelasannya napa yo, kurang paham. Itu digaris bawahi lah kaya itu. Wal furuqi baina ahkamin mutasyabihatin, dan apa namanya, perbedaan-perbedaan baina ahkamin, antara hukum-hukum mutasyabihatin yang serupa. Min jami'i anwa'il ulumi, daripada sekalian macam-macam ilmu-ilmu. Wal takun himmatuhu, dan hendaklah ia menjadikan himmahnya. Himmah tu napa bahasa kita ya? Keinginannya. Fi talabil ilmi aliyatan. Dalam menuntut ilmu tinggi. Jadikan himmah kita dalam hati ini tinggi. Tinggi-tinggi handak nuntut ilmu tu, pasang cita-cita tinggi-tinggi. Fala yaktafi, maka janganlah ia merasa cukup, biqalilil ilmi, dengan sadikit ilmu, ma'a imkani katsirihi, besertaan mungkin banyaknya. Artinya jar sidin, mun kawa ha nuntut ilmu banyak, jangan merasa cukup dengan ilmu nang sadikit. Ini penyakit kita nih rata-rata nih. Penyakit kita nih seakan-akan nuntut ilmu tuh kaka itu haja. Itu penyakit kita. Dan banyak, minta maaf, dari kalangan urang awam tuh bapandir, tuan guru tuh kaka itu ai nang dibaca aja. Banyak nang bapandir kaya itu, kaka itu ai nang dibaca aja. Nang ini haram, nang ini halal jar. Ada urang tuh ada nang diambil di lain kaya itu. Apalagi sawat mengomentari, sidin tuh kaka itu ai ja caramahnya jar. Nah, itu berarti kita nang kurang pintar dalam menangkap penjelasan sidin. Harusnya tatkala kita jadi murid, jadi pendengar, jadi santri, kita bisa meneliti pandiran sidin. Kita bisa meneliti, tangkap lewat telinga kita, masukkan ke dada kita, catat nang mana nang penting. Banyak ai dapat faidah. Kita ni jadi kada tapi dapat faidah dasar pangulir. Itu nang maulah kada tapi dapat faidah. Bila sudah ada tuan guru tu nang kada baiknya, hanyar disambat. Nang mana faidah-faidah sidin nang bagus kada tapi hakun nyambat. Nang mana sidin pina tasalah, pa iyanya manguyai. Nah, itu am penyakit kita nih. Makanya bila sudah kaya itu tuh, lalu hidup kada beberkat lagi. Artinya, handak menghindari lawan ulama. Sayati 'alan nasi zamanun, kata Nabi, selagi akan datang satu masa terjadi kepada manusia, yafirruna minal ulama'i wal fuqaha, mereka akan lari daripada orang-orang alim dan ahli fikih. Mereka kada katuju lagi baparak urang alim. Napa handak baparak urang alim? Padahakan sidin haram tarus. Lu kada wani baparak ai. Nang ini haram, jar sidin. Nang ini haram. Ma sarik inya, kada cucuk wan liur. Nah, ini am sakitnya tuan guru ni lah. Makanya qulil haq walau kana murra nih. Mengatakan yang benar walaupun pahit si urang alim tadi. Qulil haq walau ala nafsik, mengatakan yang benar walaupun dirinya diancam urang, disambati urang, handak dibunuh urang, diboikot orang, kada pedulinya. Tapi itulah sudah risikonya. Akhirnya gara-gara si tuan gurunya bapandir tegas dengan hukum, bajauh masyarakat nang awam tadi. Kuda hakun jar dangari tuan guru nang itu, talalu tegas lawan hukum. Tapi bila tuan gurunya nang pina nang mauk-mauk haja jua katuju. Bila nang bunyi-bunyi kisah nang sekadar batatawaan haja katuju. Bila pina membahas hukum nang lurus-lurus haja, parai. Nah, jangan sampai kita kaya itu toh. Kita jangan sampai kaya itu. Ingatakan ja ulun rajin. Mandangari urang bacaramah itu lulucuannya, bukan intinya. Lulucuan itu kambang. Ingatakan ngintu. Kambang, kambangnya. Nang intinya tu ya palajaran sidin. Palajaran sidin tu napa? Kambangnya tu tasarah sidin ai lagi. Jadi almarhum Guru Bakri bahari, Allah yarham. Karena sidin babacaan judulnya napa misalnya. Sidin membahas di Sabilal misalnya, sangka baik. Misalnya judulnya nih. La tajtanibu katsiran minadh-dhanni. Janganlah, kata Allah, kalian, apa namanya, banyak, apa ngarannya, basangka-sangkaan. Ijtanibu katsiran minadh-dhanni. La tajtanibu katsiran minadh-dhanni, inna ba'dadh-dhanni itsmun. Karena sebahagian daripada sangkaan itu ada nang jadi dosa, ya sangka jahat ngarannya. Kisahkan sidin, sangka baik kaya ini, sangka jahat kaya ini. Lalu ada kisah, ada kisah jar sidin. Kisah urang basangka kada baik lawan urang. Malam pertama. Nah, itu lu kakambangannya ngarannya malam pertama aja. Pangantennya bukah ka dapur. "Mama," jar, "kada sanggup ulun, Ma ai." "Napa?" jarnya uma. "Oh, galuh." "Napa galuh?" "Uyang." "Napa yang?" Itu. Jaka urang Kalua uyang, lain kuyang. "Uyang." "Napa yang?" "Kada sanggup, Ma ai, kaya itu." "Nangapa?" jar umanya, "nang kada sanggup kau ne? Nangapa nang kada sanggup?" "Tu barat, Ma ai, barat, kada sanggup." "Nangapa nang barat?" Tu mamalihati ka situ. Masuk ai mamanya, "Toh," jar umanya, "napa binimu maka bukah ka dapur?" Kaluar am si Utuh tadi basalawar katuk, tapi salawarnya salawar tapung. Nah, napa ngarannya? Nang karung galapung. Nah, salawar tapung jar urang tuha bahari. Tapi tukang jahit ni maulah tabalik. Nang tulisannya Nitto, berat bersih 12 kilogram. Pas baandak di muka si Utuh Lungor ngintu. Nya bini basangka jahat, dikiranya bini Utuh Lungornya baratnya 12 kilo, kada sanggup jar biniannya, makanya bukah. "Oh, itu kah?" jar umanya. "Kada, Yang ai, kada, Yang ai, kada saitu baratnya, Yang ai. Cubai ha dulu," jar umanya. Ah, baimbah mancubai, "Napa tadi?" jar umanya. "Nyaman, Ma ai," jar. Ah, hanyar sadar. Makanya jangan basangka jahat tadi. Nah, itu kambang ngarannya, lain intisari lain. Tu kambang, intisarinya napa? Jangan basangka jahat, harus selalu basangka baik. Nah, kaya itu urang balajar tu. Nini kada, bila gurunya bakisah na pina kaya itu, itunya ditatak, lalu kena dikumini, "Dasar jua ja gurunya lalanjian jua." Nah, tu nang kada bagus. Lalu manyambati hujungnya, makanya jar Tuhan, "Wala yaghtab ba'dukum ba'dha." Satu di antara kalian jangan manggibah salah satu di antara kalian. Kita nih jangan manggibah nang lain, apalagi tagibah orang alim, wal iyadzu billahi min dzalik. Nah, dah. Kaina jar Nabi ada tu masanya urang-urang kada mau lagi baparak wan urang alim, kada mau lagi baparak lawan orang-orang nang ahli fikih. Tapi bila sudah kaya kaitu, napa? Nabi maancam, "Fayabtalihimullahu bisalasin baliyat." Maka Tuhan akan memberikan bala tiga macam. Yang pertama disebut awwaluha, apa tak? Turfa'ul barakatu min kasbihim, diangkat keberkahan usaha mereka. Bahuma kada beberkat lagi, badagang kada beberkat lagi, bagawi apa haja kada beberkat lagi. Gara-garanya napa? Bajauh pang wan urang alim. Itu tu gara-garanya. Imbah itu, yusallitullahu wa yusallituhum sultanan zalima. Allah menguasakan kepada mereka pemimpin nang zalim. Mulai pemimpin di bawah sampai ke atas nang zalim ja nang bakuasa. Nang paling paampihan, nang paling sadis tu, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Kaluar daripada dunia kada mambawa iman. Artinya matinya su'ul khatimah. Nah, itu tu gara-gara bajauhan urang alim. Nah, makanya di sini jar sidin, keinginan kita nuntut ilmu tu nah harus aliyah, harus tinggi, tinggi-tinggi cita-cita tu. Kada boleh kita merasa cukup dengan ilmu kita nang sadikit. Aku ni cukup aja sekolah hingga sini, kada usah lagi nuntut ilmu. Kada kawa, kada boleh kaya itu. Kita harus menambahi ilmu di mana ada kesempatan. Oh, kita sudah tamat pesantren, tapi ada majelis, duduk. Bisa jadi ilmu kita bertambah lewat majelis itu, bisa jadi ilmu nang sudah ada lebih paham barakat kita duduk di situ. Jangan mamadahakan, "Ah, kaya itu ai jar tuan guru tu nang dibaca." Jangan, kada boleh kaya itu. Wala yaqna'u min irsil anbiya'i biyasiratin, wala yaqna'u, qana'a yaqna'u. Dan tidaklah ia merasa cukup, Tidak boleh qanaah, tidak boleh merasa cukup min irsil anbiya'i, daripada warisan para nabi, biyasiratin, dengan jumlah nang sadikit, kada boleh kita kaya itu. Para nabi itu tidak mewariskan uang dan dinar. Al-anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhama. Para anbiya itu tidak mewariskan duit. Innama warrasul ilma. Hanya saja mereka mewariskan ilmu. Maka siapa-siapa nang maambil warisan para nabi itu tadi, tu urang nang rakus lawan ilmu. Bahari ulama bahari, tu urang nang rakus lawan ilmu. Bahari ulama bahari, ulama-ulama bahari, saking rakusnya dengan ilmu, mereka menyewa perpustakaan. Ada nang 3 hari bamalam di perpustakaan. Ada nang saminggu bamalam di perpustakaan. Urang bahari kan uyuh manukar kitab, jadi manyewa bamalam di perpustakaan. Urang bahari kan uyuh manukar kitab, jadi manyewa di perpustakaan. Urang bahari. Kalau kita wahini duitnya banyak, nukar kitab. Salah satu amalan supaya sugih, banyaki nukar kitab. Apalagi sampai satrak pian nukar kitab tuh, sugih itu. Ini kada mahalabiu pang lah. Tapi maksudnya barakat nukar kitab itu Tuhan kena mangganti duit nukar kitab itu. Guru Zaini Samarinda tuh nya, sidin bilanya dapat kitab nang pina balum ditukar nih, tukar sidin. Ada di Irak dapatnya, tukar sidin, dipakitakan sampai ke Samarinda. Ada dulu bazar di Banjarbaru, itu sidin tukari sabarataan. Jadi jar tukang jual buku nih, beborong aja nah jar, 30 juta. Jadi jar sidin, itu pian setrak kitabnya. Mulai Banjarbaru nih bawa. Berapa itu biayanya sampai ke Samarinda ekspedisinya. Makanya pian mun naik ke rumah sidin di Lua Bahu tuh, lantai bawah mulai di muka sampai ke belakang, sampai lamari itu setinggi-tingginya hibak lawan kitab. Naik ke tingkat dua, hibak lawan kitab. Jadi perpustakaan. Nah, menukar kitab nih sanggup 100 juta sekali. 30, 50 jutanya. Itu orang rakus dengan ilmu. Lalu orang-orang kaya itu tuh nyaman dipandiri. Nyaman dipandiri. Kenapa jadi nyaman dipandiri? Inya banyak modal. Jadi bila bapandiran baduaan nang ini, misalnya kita tuntungan majelis bapandiran baduaan. Kita kalau tetamu sidin tuh paling minim bapandiran 2 jam. Apalagi bilanya malam, itu bisa sampai parak subuh. Tuntung majelis jam 11, jam 4 hanyar bulikan ke hotel. Pandiran, itu nang keluar ilmu itu, kitab aja tak. Jadi ada pendapat-pendapat yang kita biasa kada mendengar, sidin ada beisi. Nah, kaya itu tak. Itu pentingnya banyak bisi ilmu tuh kaya itu. Jadi potensi handak nyalahkan urang kadada. Karena dasar ada seorang dapat dalilnya. Ada kita nih karena kaya apa handak menjaga hati, kaya apa handak kada nyalahkan urang, modal saikitannya. Bah, jar salah guru nginto jar. Terus modal sebuting, urang 10 bisi. Seorang seutingannya tahunya tak nyalahakan urang tarus. Nah, lalu rancaknya kita dengar napa? Man qalla ilmuhu kasura i'tiraduhu. Bila urang tuh sadikit ilmu, pasti katuju nyalahakan urang. Pasti deh itu. Nah, makanya khususnya nang anum-anum nih lah, himbauan gasan nang anum-anum nang masih sekolah. Kada boleh merasa cukup ilmu nang sadikit tuh, kada boleh. Harus rakus, harus banyak lawan ilmu tuh. Kitab tuh harus dimakan habis-habis. Makani kitab tuh habis-habis. Nah, itu urang. Kada boleh nang sadikit tuh, kada boleh. Asa ada ikam anu Ramadan ni misalnya, asa ada duit. Ulun guru ai handak umpat daurah di Jawa. Tulak ikam ke Jawa, handak ke mana? Handak ke Pasuruan kah? Handak ke wadah Habib Jindan kah di Al-Fakhriyah tuh? Handak di Dalwa kah? Tulak situ, duitnya ada. Diam di sana, niat napa? Mendalami ilmu. Ulun guru ai handak ke Hadramaut nah, wadah Habib Umar. Silahkan, asa paham ja bahasa sidin. Munnya kada paham, napang nang diulihi? Ulihan berkat banar ai, ilmunya bisa kada paham. Nah, kada boleh jar sidin merasa cukup dengan warisan para anbiya tu, kada boleh. Wala yuakhiru tahsila faidatin tamakkana minha. Wala yuakhiru, dan tidaklah ia mengakhirkan atau menunda-nunda tahsila faidatin, hasil suatu faedah. Kada boleh ditunda. Tamakkana minha, yang ia mampu daripadanya. Oh, kita ni mampu menghasilkan satu faedah, lakasi gawi. Jangan kaina-kaina. Fa inna lit ta'khiri, karena bahwasanya mengakhir-akhirkan itu, menunda-nunda itu, afatin, ada kecelakaan. Yalah, afatin. Karena anunya bedahulu, iyalah, isim innanya anu bedahulu tuh. Isim innanya, habar innanya bedahulu dinta. Habarnya jumlah jar majrur lit ta'khir. Lalu isim innanya muakhar jadinya. Ya lah buhannya. Ya kada kah? Nah, unggut-unggut aja. Nahu tu diudak-udak buntung ai. Nahu tu jangan dianggap sepele. Sambil baca kitab tu, nah, nahu tu dipikirakan, ngini jadi napa? Nang ini jadi napa? Ni jadi hantu, ni jadi kuyang. Pikirakan. Nang ini atop, nang ini anu mudhof, nang ini isim inna, ni khobar inna. Pikirakan nintu. Jangan kada bapikir, supaya main sadikit-sadikit tuh, walaupun kada ahli banar, tapi yang penting standarnya main, kaya itu ta. Jadi jar sidin menunda-nunda menghasilkan faidah tadi itu ada beberapa kecelakaan di situ. Ada kada baiknya artinya. Wali annahu, dan karena bahwasanya idza hasalaha fiz zamanil hadir, apabila ia menghasilkan akan faidah itu fiz zamanil hadir, pada waktu yang sekarang, hadir itu kan yang ini maksudnya, hasala fits tsani ghairaha, ia menghasilkan pada waktu yang kedua akan faidah nang lain. Nah, itu nang kita kahandaki. Kanapa jar sidin jangan manunda bila ni faidah ni ada hasilnya, gawi wahini jua. Lakasi hasilakan wahini jua. Kanapa? Kaina nyaman dapat faidah nang lain pulang, kaya itu ta, di waktu berikutnya. Wa yaghtanimu waqta faraghihi, wa yaghtanimu, dan ia mengambil kesempatan, artinya mengambil waktu keberuntungan nih, mengambil ganimah, mengambil waktu kesempatan nih. Waqta faraghihi, akan waktu lapangnya, wa nasyatihi, dan rajinnya. Gunakan waktu lapang dan waktu rajin kita tuh digunakan. Kena ada waktunya kita nih kada lapang lagi dan pangulir. Ada waktunya kena. Wa zamana afiyatihi, dan waktu keafiatannya, waktu kesehatannya. Wa syarkha syababihi, dan kesempatan mudanya. Qabla urudil mawani'i, sebelum urud datang al-mawani', penegah-penegah. Nah, jar sidin, gunakan kesempatan. Mumpung sampat, mumpung rajin, mumpung sehat, mumpung anum. Yaghtanim, gunakan baik-baik. Ambil kesempatan itu jar sidin. Tampulu anum, tampulu sehat, tampulu rajin, tampulu sawat. Qabla urudil mawani', sebelum datangnya penegah-penegah nang lain. Napa penegah nang lain? Kaina ada waktunya kita ni kada lapang lagi. Khususnya nang anum-anum ni lah, wahini lapang kada? Buhan ikam ni lapang kada? Lapang lo? Babini balum, baanak balum, diongkosi kuitan, berarti ikam lapang. Kaina ada waktunya ikam kada lapang lagi. Mikirakan bini lah, mikirakan handak maanu jujuran lah, mikirakan anak lah, mikirakan handak bahuma lah, mikirakan nukar kumbin lah, macam-macam ai dipikirakan. Ini tampulu nah ikam ni masih lapang. Faragh, waktu ikam masih lapang. Nasyat, ikam masih rajin. Kena ada waktunya ikam pangulir. Aku kulir jar. Ini tampulu rajin nah, gunaakan. Sehat pulang. Ini tampulu sehat nah. Nang tuha nang anum tampulu sehat digunakan baik-baik. Karena sehat tu kada salawasan. Coba pian mun sudah stroke, kawa lah lagi hadir di majelis? Kada kawa lagi. Sudah garing-garingan, kada kawa lagi hadir ka majelis. Tampulu sehat. Lagi anum, tampulu anum ni nah nyaman banar ikam handak nuntut ilmu. Barikit ilmu tu bila dituntut lagi anum. Ta'allum fis sighar ni kan naqsyi alal hajar. Nuntut ilmu di waktu muda bagai melukis di atas batu. Barikit, tampulu anum gunakan sebelum urudul mawani' tu datang. Nang menegah-negah kita ni nah, sebelum itu datang. Dan Nabi sudah mengingatkan kita dua nikmat nang paling melalaikan kebanyakan manusia. Kata Rasul, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal faraghu." Ni'matani, bermula dua nikmat, maghbunun, membuat lalai. Katsirun minan nas, kebanyakan manusia, walaupun kada barataan. Kebanyakan manusia banyak lalai dengan dua nikmat ini, as-sihhatu wal faraghu, nikmat sehat dan nikmat lapang. Waktu sehat lalai, waktu lapang lalai. Itu paling banyak manusia ada kaya itu. Waktu sehat dipakai hura-hura, poya-poya. Waktu lapang digunakan hura-hura, poya-poya. Pas sudah datang garing, duitnya kadada, begawi kada kawa lagi, nuntut ilmu kada kawa lagi, napa nang diharap? Rugi jadinya. Makanya nih kita jua pang nang menyudahi nang kaya ini, kita jua. Hari-hari main game haja. Hari-hari main TikTok haja. Pabila balajar? Pabila nuntut ilmu? Pabila maamalakan ilmu? Aur TikTok tarus dibuka. Boleh ai buka HP itu wawayahan. Asa mauk sudah buka kitab, sudah ai. Mutolaah ka HP ai pulang. Al-mutola'atu dawaul malali. Mutolaah itu kan obatnya bosan sebenarnya. Orang dahulu bilanya bosan, sumpek, orang mutolaah. Itu kan hiburannya orang dulu. Kakanakan wahini mutolaahnya nang maulah sumpek. Sakali sambil mutolaah, mauk lah. Ayo sudahlah, sejam dah baca kitab, oke lah. HP ai pulang setumat. Insya Allah talawas HP-nya pang pada kitabnya. HP 3 jam, kitab sejam. Hilang nang dibaca tadi. Nah. Dah, sedikit kena. Wal yahdzar, dan takutilah, hindarilah, min nadhari nafsihi, daripada memandang dirinya, bi'ainil kamali, dengan pandangan sempurna. No, kada boleh memandang diri merasa sempurna. Merasa sempurna tu kada boleh. Wah, aku ni cukup sudah, guru eh. Wah, seorang ni napa lagi nang kurang? Umbah, kisah banar muha. Kada boleh kaya itu. Wal yahdzar min nadhari nafsihi bi'ainil kamal. Sidin, kada boleh kaya itu. Wal istighna'i 'anil masyayikhi. Nah, dan tidak boleh jua napa? Marasa cukup 'anil masyayikh, daripada guru-guru. Kada boleh, sidin. Kada perlu lagi aku beguru. Wah, kada perlu lagi aku ke majelis. Kada perlu lagi aku ke majelis guru si anu. Kada perlu lagi aku ke anu. Kada boleh kaya itu. Kada boleh merasa cukup dengan guru. Aku kada perlu guru lagi, jar. Nah, kanapa nang dua ni jadi kada boleh? Min nadhari nafsihi bi'ainil kamal wal istighna 'anil masyayikh. Kenapa dua ni kada boleh? Fa inna dzalika, karena bahwasanya yang demikian itu ainul jahli wal hamqi. Nah, ainnya bodoh. Apa ainnya bodoh tuh maksudnya? Bentuk kebodohan nang paling nampak. Wal hamqi, dan dungu. Dungu. Hamak, ahmak tuh kan dungu. Apa yo bedanya antara al-jahal dengan al-hamak? Jahil dengan ahmak tuh napa bedanya? Buka aja kamus bahasa Arab, ada tuh bedanya. Jahil itu, Pak ai, Bu ai, bungul nang kawa diampihi, itu jahil. Kita ni lahir jahil, tapi kawa diampihi. Bila kita belajar, mau ai paham, mau ai mengerti, asal belajar. Jahil ni bungul nang masih kawa diampihi, itu aja dah bahasa kita. Itu jahil dah. Tapi bila ahmak, ahmak itu dungu bahasanya. Dungu itu sama dengan bungul berkepanjangan, kada kawa diampihi. Itu ahmak dah. Ahmak tu bungul nang kada kawa diampihi. Kanapa guru jar jadi kada kawa diampihi? Bila dipadahi inya malawan. Tu ahmak dah. Toh jurang, ikam salah. Jangan madahi aku jar. Jangan madahi aku. Aku tahu ai jar. Nah, itu nih ahmak tuh kaya itu sifatnya. Dipadahi itu kada mau narima, tuh bungul berkepanjangan. Ahmak. Makanya ada kala hadis Nabi, mun kita belajar tauhid kene lah hadis Nabi. Kullukum, jar Nabi. Kullukum fi dzatillahi ahmaq. Semuanya kalian ini, kata Nabi, fi zatillah, pada urusan berbicara zat Allah, ahmak, bungol, jar Nabi. Kita nih bila bapandir zat Allah, bungol masih. Kenapa? Sabarataan kita nih dada nang tahunya apa itu hakikat zat Allah. Ahmak kaya jadinya, bungol masih kita nih. Nah, bungol. Mun bahasanya malihat Tuhan tuh, malihat ai, tapi malihat dengan bahasa haja. Kadada kalo malihat bujuran tuh. Kadada. Jadi kullukum fi dzatillahi ahmak ngarannya. Bungol kita nih masih. Jangan ngaku pintar. Nah, kanapa sidin malarang dua macam tadi? Satu, memandang diri dengan pandangan sempurna, kada boleh. Dua, merasa tidak perlu lagi dengan guru, kada boleh jua. Kanapa nang dua ni jadi kada boleh? Satu, itu menjadi penyebab ainul jahli wal hamki. Itulah bentuk kebodohan dan kedunguan yang paling nyata. Ketika ada orang lain bapandir, napa jar sidin bapandir, "Aku kada perlu guru." Nah, itu dungu ngarannya orang tuh. Dungu ngarannya. Kada boleh nang kaya itu lah. Nah, tambahi di atas tadi, qabla urudil mawani' tu andaki angka satu situ. Nang bakitab tulis. Nang imbah qabla urudil mawani' tu tulisi angka satu, angka satunya andak ka pinggir. Andak ka pinggir. Catatannya tu ada. Qala Umar. Tulis itu. Dikti ini, dikti. Santri ini kada bakitab barataan kah? Ha? Buhan ikam kada nukar kitab kah? Kena habis hari raya wajib bakitab barataan lah. Bila kada nukar kitab, bila kada kawa nukar bapadah. Ulun nda kawa nukar guru ai tu. Bapadah. Paling 20 salawe kalo kada kawa nukar lah. Lah santri wajib bakitab kena. Habis hari raya. Habis ini kan kita liburan. Mun nang tuha-tuha handak bakitab bagus, munnya kada, kada papa ai, kada maksa ulun. Ini nang babaju saragam nih bila kada bakitab, jamur aja di situ. Membaca Yasin tiga kali. Tulisi imbah qabla urudil mawani' tadi, ada di pinggirnya. Qala Umar, berkata Umar, tafaqqahu, tafaqqahu qabla an tusawwidu. Tafaqqahu qabla an tusawwidu. Alim-alim dulu kalian, jar sidin, sebelum bahwa kalian jadi pemimpin. Sebelum kalian memimpin apapun, alim-alim dulu. Itu perkataan Sayyidina Umar. Sudahkah? Belum, Jom Jai. Tafaqqahu qabla an tusawwidu. Nih. Dah, lalu sambungannya, qala Syafi'iyyu, berkata Imam Syafi'i. Qala Syafi'iyyu, berkata Imam Syafi'i. Tafaqqah, tafaqqah. Iyalah, fi'il amarnya tafaqqah ta. Tafaqqaha yatafaqqahu tafaqqah, tafaqquhan fahuwa mutafaqqihun wa dzaka mutafaqqahun. Tafaqqah, tafa'al. Tafaqqah, tafaq, tafaq. Tafaqqah. Alim-alim ikam. Qabla, qabla an tar'asa. An tar'asa. Qabla an tar'asa, sebelum bahwa engkau jadi kapala, artinya jadi pemimpin. Kanapa maka disuruh alim-alim sebelum memimpin? Fa idza tar'asta, fa idza tar'asta, maka apabila engkau sudah jadi pemimpin, fa idza tar'asta, maka apabila engkau sudah jadi pemimpin, fala sabila, fala sabila, maka tidak ada jalan, ilal fiqhi, kepada memahami lagi. Nah, itu patut direnungakan ta. Sebelum ikam jadi pemimpin, jar Imam Syafi'i, alim-alim dulu. Bila ikam sudah jadi pemimpin, kada sawat lagi kaina memahami nang lain-lain tu, kada sawat lagi. Misal, Sebelum orang nintu jadi guru, alim-alim dulu inya. Karena kaina bila inya sudah sibuk lawan inya jadi guru, kada sawat lagi inya nuntut ilmu. Kebanyakan tuh kaya itu. Dan ini kias kepada hal yang lain. Handak jadi pambakal, alim-alim dulu masalah kepambakalan. Sehingga ketika sudah jadi pambakal, kita ni kada repot lagi mendalami masalah yang berkaitan dengan pambakal. Jadi DPR, sebelum jadi DPR, dalami dulu dunia perpolitikan itu seperti apa, dunia pemerintahan itu seperti apa. Kaina bila sudah taduduk di DPR, bisa kada sawat lagi mempelajari nang kaya itu. Nah, maka sebelum terjun jadi pemimpin, alim-alim dulu. Urang handak jadi imam, alim-alim dulu. Kaya apa caranya mairit jamaah? Kaya apa caranya baca doa nang bujur? Kan kaya itu. Duduknya imbah salam tu nang kaya apa? Bila Allahumma antas salam tu handak mamakai riwayat nang mana? Baputar ka kanan kah atau bahadap ka jamaah kah? Nah, makanya alim-alim handak mamakai nang mana. Mun misalnya sumbahyang lima waktu aja, ulun guru ai ka kanan haja gin bahadapnya, silahkan. Tapi mun misalnya pina lawas duduknya nang kaya malam nisfu Sya'ban nih, malam isok. Malam isok, malam nisfu Sya'ban, duduknya bagusnya mahadap ke jamaah sambil baca Yasin tiga kali. Napa guru jar niatnya baca Yasin, sarah pian ai. Kada nang kada mengkhususkan jua, cuma makin banyak niat makin bagus. Yasin tuh. Niat misalnya panjang umur, tapi panjang umurnya disertai sehat walafiat, kawa baibadat. Itu. Kita nang kedua, niatnya supaya luas rezeki nang halal untuk menunjang urusan akhirat. Baniat gasan berbagi supaya kawa manjakat, supaya kawa tulak haji, tulak umroh, niatakan nang kaya itu. Makin banyak niat, makin bagus. Baca Yasin nang katiga minta kuatakan iman. Sudah imannya kuat lagi hidup, waktu meninggal dunia handak minta husnul khotimah pulang, kaya itu. Tiga kali itu baca Yasin. Nah, tu bagusnya bahadap ke jamaah aja kita. Nah, talawas pang sadikit lah. Handak sumbahyang tasbih, misalnya mimpin sumbahyang tasbih, mamakai riwayat nang mana? Nang sumbahyang tasbihnya sekira sarakaat itu dapat artinya 75 tasbih. Di mana nang tanyaman? Oh, nang tanyaman itu mamakai riwayat anu ja gin. Imbah tuntung doa iftitah, baca tasbih 25, eh, baca tasbih 15. Ya lah, imbah tuntung baca ayat, hanyar tasbih 10, 25 dah. Ruku 10, 35, i'tidal 10, 45. Sujud pertama 10, 55. Duduk antara dua sujud 10, 65. Sujud kedua 75, naik. Itu kada repot nang kaya itu. Mun mamakai nang 10 jar di anunya atau kada membaca di situ 15-nya, tangalih sedikit. Baik nang kaya itu tadi kada repot. Dua rakaat, dua rakaat bila malam lo sembahyang tasbih tu. Sembahyang tasbih tu ampat rakaat, tapi mun manggawinya malam berarti dua rakaat. Karena kata Nabi, "Sholatul lail masna masna." Sembahyang malam tu dua-dua aja. Kada na ampat rakaat tu, nah lain siang. Amunnya siang disunnatakan ampat rakaat sakali salam, kaitu. Nah, alim-alim dulu sebelum memimpin tuh. Malam nisfu Sya'ban tu gunakan baik-baik lah gasan baamalan. Karena kata Nabi, "Khamsu layalin la turaddu fihinna da'wah." Ada lima malam yang doa tidak ditolak di dalamnya. Awwalu lailatin min Rajaba, malam pertama bulan Rajab, sudah bulan tadi. Wa lailatun nisfi min Sya'ban, malam pertengahan bulan Sya'ban, ya malam isok nah. Malam nisfu Sya'ban tu Tuhan sudah mamadahakan malam, eh, Nabi sudah mamadahkan malam kabul doa. Berarti nisfu Sya'ban ini harat jua ngarannya. Kalau Lailatul Qadar harat, nisfu Sya'ban harat jua. Kanapa jadi harat? Lailatul Qadar kada dipadahkan malamnya pabila. Kalau malam yang disembunyikan aja kita disuruh mencari, apalagi malam yang sudah dipadahkan keutamaannya, rugi mun kada dipakai. Paham nggak? Ini jar Nabi malam nisfu ini malam kabul doa. Ya sudah, pakai bujur-bujur mulai maghrib sampai subuh, gunakan samalaman suntuk tuh. Napa kan handak dipinta, jangan baarit. Surung, surung. Napa kan nang diberi Tuhan, terserah aja. Yang penting nyurung dulu malam itu. Kan ujar ulama, malam nisfu Sya'ban itulah malam di mana Tuhan menutup buku lama, membuka buku baru. Catatan takdir hidup kita nih. Takdir itu kan ada dua. Ada takdir muallak, ada takdir mubrom namanya. Takdir muallak ini takdir nang masih baandak di Lauh Mahfuz. Becatat di atas masih. Nah, nang muallak ini, nang baandak di Lauhil Mahfuz, itu bisa dirubah. Masih bisa dirubah. Masih. Misal, ada orang catatannya di Lauhil Mahfuz disumbalih parampok. Catatannya nih. Tapi malam nisfu Sya'ban inya berdoa, "Ya Allah, lindungi ulun daripada mara bahaya, lindungi ulun daripada pencurian, perampokan, kebakaran, bahkan kezaliman, penganiayaan sampai menghilangkan nyawa ulun." Kabul doa inya malam itu. Nang di Lauh Mahfuz tuh bisa dihapus Tuhan. Seret, dihapus. Itu muallak ngarannya. Paham lah pian? Muallak tuh kayak itu. Bisa jua cara Tuhan menghapus itu digantikan dengan yang lain bacaannya. Tatap orang itu dibunuh perampok, tapi diandak ke dalam mimpi, mau ai. Catatannya di Lauhil Mahfuz, orang ini disumbalih perampok, sakalinya baya sidin guring, pas dalam guring disumbalih perampok. Sakali menjapai pohon gulu, ada berdarah sedikit, tapi lukanya kadada. Luka dalam mimpi dijadikan Tuhan keluar. Bisa lah kayak itu? Bisa. Apa nang kadada bagi Tuhan tuh? Tuhan bisa berataan. Nah, itu muallak ngarannya. Ada takdir mubrom namanya. Nah, mubrom inilah nang jaffal qalam. Tintanya sudah kering. Bila sudah kering, di Lauhil Mahfuz tulisannya bahari ada, lalu sudah kering tintanya, diunjuk Tuhan lawan malaikat. Misalnya, anu, lawan malaikat siapa misalnya, diunjuk Izrail misalnya. Nah, Izrail, si anu mati umur saanu. Sudah diunjuk catatan nang di Lauh Mahfuz tadi, diunjuk lawan Izrail. Nah, tu mubrom, kada kawa dirubah lagi. Batumin kita minta panjang umur, tatap mati. Tatap mati. Apa gunanya guru jar minta panjang umur? Ada pahala dapat. Karena hakun berdoa, mengamalkan ud'uni astajib lakum, ad-du'a mukhul ibadah, jar Nabi. Pahala dulu biar kada kabul, tapi jadi pahala, makanya jangan kulir berdoa. Pina kulir banar berdoa. Ini malam nisfu, nah, surung, surung. Bapipinta tuh jangan alang-alang. Ya Allah, minta rumah mewah supaya nyaman bawa naik orang alim, habaib, orang-orang besar, ulun sadiakan kamarnya spesial. Ya Allah, minta mobil mewah, nyaman gasan ka majlis, nyaman bawa orang alim, nyaman bawa habaib, dan lain-lain. Ya Allah, minta duit nah, 30 miliar. Mana ka jalannya kada tahu urusan. Pokoknya minta dulu. Ya Allah, naik haji ya Allah hai, mun kawa saban tahun, mun kada kawa jua, halat 4 tahun kah sakali tulak. Umroh saban tahun ya Allah hai, minta, minta. Kita ni bisi Tuhan, dibari muntung jangan baranai. Mbah, maka guru ja manusia ni la haula wala quwata illa billah. Iya, la haula walanya rasaakan ai. Kullun muyassarun lima khuliqalah. Sabarataan kalian itu akan dimudahkan kepada apa yang kalian ditakdirkan. Berarti jar ulama tasawuf, ulama hakikat, bila lidah itu mau meminta, itu pertanda Tuhan handak memberi. Bila lidah kita ni bagarak, mau meminta, siapa nang menggerakakan lidah? Allah kada? Pandangan tauhid, Allah kada? Allah. Berarti mun Allah menggerakakan lidah kita, nang mengabulakan doa siapa? Sidin jua. Berarti pahamannya napa? Bila lidah mau bergerak meminta, pertanda Tuhan handak memberi. Nah, pinta tarus, mumpung malam kabul doa. Jangan baarit, minta gancang-gancang. Walaupun mun dihitung-hitung zahir ni kada pas pang kita ni balum. Handak minta rumah mewah, mobil mewah, duit banyak, gasan baibadat, mun kawa bisi masigit sorang. Oh iya, handak kaya nang kaya itu toh. Minta, walaupun zohirnya kada pas belum, tapi minta, kada salahnya. Mbah, mun Tuhan ngabulakan, napa habar? Nah, nyaman, nang penting minta dulu. Proposal tu surung, surung. Tulis 150 juta, bari urang 50, malaran. Iyalah, mun kawa ka 150-nya, alhamdulillah. Apalagi labihan. Minta 150, bari urang 300, untung lagi. Paham lah? Heeh. Banguni pang tu napa? Guring kah? Guring kah? Heeh. Garing kah? Garing kah guring? Tapi nang guring tu sangka baik, pina bamimpi Rasulullah. Sedikit lagi nah, ini ampihan dah, jam 12 dah. Wa qad qala sayyidut tabi'in, dan berkata sayyidut tabi'in Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu. Napa jar sidin? La yazalur rajulu aliman. La yazalu, senantiasa, ar-rajulu, seorang laki-laki, aliman, jadi orang alim. Seseorang bisa dipadahkan alim ma ta'allam, selama inya belajar. Seorang laki-laki bisa dikatakan alim selama inya masih mau belajar. Fa idza tarakat ta'alluma, maka apabila ia meninggalkan belajar, wa zanna, dan ia menyangka, annahu qad istaghna, bahwasanya ia merasa cukup daripada ilmu, fahuwa ajhalu ma yakun, maka ia adalah sepaling bodoh urang, sapaling bodoh apa nang ada. Nah, seorang laki-laki bisa dikatakan alim selama inya masih mau belajar. Tapi bila urang ni kada mau lagi belajar, bahkan inya batapak dada mengatakan, "Aku sudah cukup dengan ilmu nang ada," maka orang itu berarti bungul. Nah, itu tak. Makanya kita ni belajar tarus, kadada ampihnya belajar. Semboyan maziltu toliban tu harus ada pada diri kita. Salawasan kita ini jadi santri. Biar sudah tamat tetap santri. Di mana ada majlis kita hadir. Di mana ada pengajian kita hadir, guru siapakah? Kenapa? Kita handak maambil ilmu. Maambil ilmu ini termasuk amalan nang paling harat. Anggota tubuh kita ni nah, begawi amalan, amalan napa yo nang paling afdal? Nuntut ilmu. Makanya pian kada mustahil bila mendengar nuntut ilmu tu jar lebih afdal daripada sumbahyang 1000 rakaat. Kenapa? Pian manyunat 1000. Kanapa taharat nuntut ilmu pada sumbahyang 1000 tadi? Karena sifatnya sumbahyang itu sifat ubudiyah, sifat kehambaan, itu sifat nang randah. Tapi ilmu sifat rububiyah, sifat ketuhanan. Makanya orang maambil sifat ketuhanan taharat pada maambil sifat kehambaan, gawiannya toh. Makanya nuntut ilmu lebih harat daripada sumbahyang 1000 rakaat. Nah, napa lagi? Nah, nuntut ilmu ni Ramadan ni ada kuliah subuh, datangi. Ada orang babacaan, datangi, "Bah, aku paham ai sudah ja kaka itu ai." Nah, itu berarti bila bapandir gitu napa? Fahuwa ajhal ma yakun. Itu orang paling bungul. Bila ada orang bapandir kayak itu berarti orang tuh paling bungul. Nih, ngetakan ngintu. Nah, dintalah. Nah, insyaallah kita sambung pengajian kita imbah hari raya, insyaallah. Nah, kalau sudah ada waktu spesial kena, ulun insyaallah spesial ada memberi pelajaran gasan bubuhan santri spesial kena, insyaallah. Nah, jadi semua santri wajib hadir, lelaki bibini, tapi santri aja, nah orang luar kada. Nah, orang luar sekali sebulan aja. Yang spesial santri mungkin kena ada disediakan waktu, mungkin setiap minggu kayaknya diadakan waktunya kayak itu. Ada, insyaallah kena menyusul lah pengumumannya. Tapi sistemnya belajar lawan ulun ya kayak itu pang, kena ulun kajuti suruh baca. Baca ja ulun. Ada pina nganga-nganga aja ada kawa baca. Makanya mutalaah dulu, karena sistem kita mulai dari dulu guru melajari kita sistemnya baca dulu, hanyar sidin membaca. Kadang-kadang kita yang membaca batatarusan, sidin menjelasakan, kadang-kadang kaya itu tah. Jadi kita handak maumpati metode sidin jua lah kaya itu nah. Aja hinggan situ gin, minta ridho. Ulun banyak-banyak minta maaf lawan pian kalau selama maajar ni ada salah kata, salah pandir, kurang sopan, kurang adab. Ulun zahir batin minta maaf dunia akhirat lawan pian.